Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kolay ve pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz yumuşacık börek tarifiyle geldim. Sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Tarifim için ilk olarak yoğurma kabına 1 çay kaşığı instant maya, 1,5 bardak ılık su, kullandığım bardak ölçüsü klasik 200 milimlik bardak ölçüsü. Çeyrek çay bardağı kadar sıvı yağını ekledikten sonra çırpıcı yardımı ile güzelce karıştırıyorum. İyice karıştırdıktan sonra göz kararı olacak şekilde yaklaşık 2 bardak kadar un ekledim. Üzerine 2 çay kaşığı kadar tuzumu ekledikten sonra yavaş yavaş hamurumu yoğurmaya başlıyorum. İlk etapta unu ve tuzu güzelce karıştırın. Unu azar azar dikkatli bir şekilde eklemeye özen gösterin. İlerleyen dakikalarda ne kadar un kullandığımı sizlerle paylaşacağım. Unu azar azar ekleyerek hamurumu yoğurmaya devam ediyorum. Hamuru bir süre yoğurma kabında yoğurup toparladıktan sonra dilerseniz masada yoğurmaya devam edebilirsiniz. Ben toparladıktan sonra yoğurma kabında bir 4-5 dakika kadar hamur özlü bir hal alıncaya kadar yoğurmaya devam ediyorum. Videomu tam da buraya kadar izlediyseniz her zaman olduğu gibi sizlerden ricam yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir fikriniz varsa bunu da benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımı sevdiğiniz kişilerle de paylaşarak bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Hamuru özlü bir hal alıncaya kadar güzelce yoğurdum. Toplamda 4,5 bardak kadar un kullandım. Unun markasına ve kalitesine göre değişkenlik gösterebilir. Lütfen kontrollü ekleyin. Hamurumu iyice yoğurduktan sonra üzerini kapatıyorum. Yarım saat kadar bu şekilde mayalandırıyorum. Çok fazla mayalandırmanıza gerek yok. Hamurumu yaklaşık yarım saat kadar mayalandırdım. Mayalı bir hamur olduğu için ilk etapta hamurun havasını alıp toparlıyorum. Toparladıktan sonra yuvarlak bir forma getiriyorum. Hamuru yuvarlak bir forma getirdikten sonra 6 parçaya bölüp bezelerimi hazırlıyorum. Bu arada ben börekleri biraz büyük hazırladım ama dilerseniz porsiyonluk küçük olarak da hazırlayabilirsiniz. Ben bıçak yardımıyla 4'e bölüp o şekilde servis ediyorum. Bezeleri hazırladıktan sonra hiç dinlendirme yapmadan merdane yardımı ile pasta tabağı büyüklüğünde açıyorum. Pasta tabağı büyüklüğünde açtıktan sonra servis tabağının içerisini güzelce yağlıyorum. Ben sıvı yağ kullanıyorum. Dilerseniz tereyağı ve sıvı yağ karışımı da kullanabilirsiniz. Yağı her yerine değecek şekilde güzelce sürüyorum.
Bütün hamurları videoda görüldüğü gibi hazırlıyorum. Bu şekilde hazırladıktan sonra 20 dakika kadar dinlendiriyorum. Mayalı bir hamur olduğu için çok fazla da dinlendirmeyin. Hamur kendini çok fazla salar ve güzel açılmaz. Güzelce yağladım. Üzerini streçle kapatıyorum. Temiz bir mutfak havlusu ile kapatıp 20 dakika kadar dinlendirip hızlı bir şekilde açma aşamasına geçiyorum. Hamurum dinlenirken bu arada ben de iç malzemesini hazırlamaya başlıyorum. Bunun için yarım kilo kadar ıspanak kullandım. 1 adet büyük boy soğan ekliyorum. Tuz, pul biber ekliyorum. Dilerseniz karabiber de ekleyebilirsiniz. Bir dilim beyaz köy peyniri ekliyorum. Miktarını tamamen kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Dilerseniz lor peyniri de kullanabilirsiniz. Ben yağlı beyaz peynir kullandım. Malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Dilerseniz ilk etapta ıspanağını öldürdükten sonra diğer malzemeleri ekleyebilirsiniz. Ben hemen kolay ve pratik bir şekilde hazırladım. İyice karıştırıp kenara alıyorum. Yavaş yavaş hamurumu açmaya başlıyorum. Hamurun kıvamını görüyorsunuz. Gerçekten muhteşem bir hamur oldu. Dokunduğum anda kendiliğinden açılıyor. Yumuşacık ıspanaklı börekler oluyor. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Bana güvenerek tarifi deneyebilirsiniz. Tarifi denedikten sonra o değerli yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Hamuru yeteri kadar açtım. Çok incecik açmanıza gerek yok. Yeteri kadar ıspanaktan koyuyorum. Ben ıspanakla hazırladım ama dilediğiniz iç malzemeyle bu tarifi hazırlayabilirsiniz. Sararken oklava kullanıyorum. Dilerseniz direkt elinizle de sarabilirsiniz. Ama bu şekilde sarıldığı zaman daha incecik açılıyor. Yavaş yavaş büzüştürerek oklavanın üzerinden çıkartıyorum. Kendi etrafında döndürüp yağlı kağıt serdiğim tepsiye alıyorum. Hemen sizler için bir tane daha hazırlıyorum. Masayı güzelce yağladım. Ara ara hamurun üzerinde yağlayabilirsiniz. Benim kullanmış olduğum hamur yağlı olduğu için ekstradan çok fazla yağ kullanmadım. İç harcını serpiştirdikten sonra oklava yardımıyla sarıyorum. Videolarımda yapmış olduğum tariflerin elimden geldiği kadarıyla püf noktalarını vermeye çalışıyorum. Ama yine de aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlara yazarsanız gördüğüm zaman sizlere dönüş sağlarım. Yine aynı zamanda videonun altındaki açıklama kısmına malzeme listesini tam not olarak ekleyeceğim. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz. Böreklerimi aynı şekilde hazırladım. Bir tanesi fazla geldi gözüme. O yüzden tavada kızarttım. Bu şekilde rahat pişmesi için 5 tanesini yerleştirdim. Üzerine yumurta sarısı ve sıvı yağ karışımı sürüyorum. İsterseniz tepsi mayasını oda sıcaklığında yapabilirsiniz. Ben 10 dakika kadar 100 derecelik fırında tepsi mayasını yaptım. Üzerine yumurta sarısını sürerek hazırladım. Tepsi mayasını yaptıktan sonra derecesini yükseltip o şekilde pişirdim. Yumuşacık, çok lezzetli oluyor. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Başka bir tarifte, başka bir lezzette görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.